La noctoi estas belai. Belai. La noctoi estas longai. Mi rencontos vin ĉe la traino. Ĉe la traino. Mi ŝatas la matenon pli ol la nokton. Transiri. Tiam. Blinda. Blinda. Ideo. Tiam. Mia edzo kaj miaj filoj alvenis. Mia edzo kaj miaj filoj alvenis samtempe. Mia edzo kaj miaj filoj alvenis samtempe. Samtempe. Ni. Mangias. Tiam mangias. Kukon. Ŝi dormos bone ĉinokte. Ekde kiam. Ŝi dormos bone ĉi nokte. Ĉu vi kaj via edzino iros samtempe? Bonvolu alveni frue. Bonvolu, bonvolu. Ekde, ekde. Nun, nun, nun. Je, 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 je. Ekde. La frua traino ĉiam alvenas akurate. Get more with